Zumbele ezinye kwakhuma iphethe kwakhuma izisibi indaba esayizwe matokolo lasemzimkhulu ethi indaba enkulu isephakameni inhliziyo zethu zimavakavaka abe siyakholwa siyobona ugombela isitimela samapondo isitimela samalapho ongamanga khona itimela kodwa sebhorazini bafike baluzudu ngoliphakade inkanyezi yasuka kwela kwamzazela afika ishiya kwabasemhlabeni uthulu wezici bathi uqabadela bengadeli umuntu ovuliwe la ngaphuma sikhotheni abalotshana bangula uzandla zinemsebenzi njengelanga engumahlombe ngokungubala uhlahla somdlebe singahlalonyona isihlalo ngezezulu phela engidingidane egidisekade kwasebengidisa uphuhla phansi ofuhle emzini amakhosi ephakameni umhawuphalala abasinda basengozini umanda sithebeni njengensonyama umbheko kabukangakwela seTransvaal ubebhekwe ngabansundu nabamhlophe umahlambazini ngokungubala inkosi yakithi ephakameni abathebe bangesabaseyitheni umenta abhekananga nakasayitheni uguqabadela bengadeli umuntu usuke washeshe ofunga ngenyanga sezulwini umkhonto bazwemazulwini ubazwemanhliziyweni osokhamzela basebethukisela indukajama abenosenza ngakhona utebula abafazi namadoda abeheletakulenandeba hayi bethi bengwabusanya ngasezulwini bafulathela bafuna izazi ezazi umuthi kwelasenyakatho umuthi wasebenzanga lutho usodida sobedida imala kodida abasephakameni ngobudida omitisenamalevana noja mthume kwelasenanda induka amadida befika emzini umakhosi enqazivele abathe bekhiphe ephakameni umbandela ukujula kade basebemxegisa abathe bemkhiphe ephakameni bafuna muzwa kabheka uzungona 1978 bethi wakhipha umhlangano ubheke entabeni yasenhlangakazi ubeyasula igazi lesililo esasivele ngababafike bengamachwephetsali ngamhla sebejikela bengasezulwini inyanga bengaphathi isikhwama esinyanga iphathi ikhwama inyanga bengafune emvulamlomo esinyanga befuna imvulamlomo uguqabadela ethe ukushabalala bafike vukwembeka makhosi emakadini bebengafakazi ababakhuzwayo bethi balizwile udumo eliphakade ndaba isazekeki ifakazi osilinyana engwakagumede ethulisula lenyanga sezulwini beneyombekengene makhosi nakumela funa inkosi abagcaba amakadini bengafakazi udabekeli bethuthi ngokabhombela luzwile ufakazi ukonke ababakagumede bethi luzwile lenyanga sezulwini benedlula emkuthaneni uguqabadela unjengasihlangu ushikiza mkhonto ingaba semhlabeni abantu abasezulwini besebevumile bethi inyanga sezulwini ufakazela udabekeli babakangcobe emakadini bafika baluzudumo eliphakade bafakaza usilwane babakangcobo bathi baluzwile udumo eliphakade bafakaza udodemba ukhristu njoze ngezulu umenzomzini yathi bathi bayasaba basolile umaziphekwe bafika baluzudumo lenyanga sezulwini abemxosha ngabazenzisi